No halo? No ale co chciałeś? No ale to ty dzwoniłeś. Serio? O, w sumie możliwe, nieważne. Słuchaj, siedzę tak i się zastanawiam, na kogo głosować w tych wyborach. I kurde, nie wiem. Gościu, przecież jest cisza wyborcza, nie można o tym rozmawiać. Ty wiesz, jakie za to są kary? Przestań znowu nawijać o tej ciszy wyborczej, ty się serio tego boisz. Słyszałeś, żeby kiedyś się coś komuś stało przez tą ciszę wyborczą? Nieważne, słuchaj, ja chyba będę głosował na...